Tide na di 19th day of March 2024. Yɛstade, wi bin de na ya de tɔk bɔt wetin na di latest against di fayt we ɛvribɔdi fɔ jɔyn in against Kush. Di fɛt dɔn rich na palimɛnt. Palimɛnt aks stakeholders dɛn fɔ mek dɛn kam ansa few questions. Yu no aw wi bin dil wit am ya yɛstade. Wɛl, lɛ wi yɛri frɔm di politicians dɛn ba. Yɛs. On the APC side, Dr. Samura Kamara pul stetmɛnt. Pul stetmɛnt. A nɔ no wɛda dɛn dɔn rid am. Di wan dɛn we de tek Kush, if dɛn dɔn rid am. A nɔ no if di wan dɛn we de fayt against Kush, if dɛn dɔn rid am. Bɔt wi go yuz wi platfɔm. Bɔt wet, i rayt am, i jɔs post am na social media. Fɔ udat? O, fɔ wi, na wi fɔ rid am. Sɔntɛm wi go ebul tek wan ɔ tu tin dɛn insay de. Di Chief Minister bak kam insay. Oke. Yu no se na ɔnkul ɛn nɛfyu biznɛs, ɛ? Kushɛ Salon. Kushɛ Salon, una nɔ de mek pɔsin post link na ya o. Na us kayn link na de bifo a de dilit am kɔmɔt ya? I mit pipul dɛn de tɔk. Yu nɔ ivin tɛl adu, yu jɔs kam post di link nɔmɔ, kpalai. Na us kayn link na de? Bikɔs wi bizi na wetin wi de du. Yu fɔ jɔyn pan di kɔnvaseshɔn. Yu nɔ tɛl adu sɛf fɔs. Ɔ if yu se pipul dɛn nɔ de, yu jɔs fil se nɔmɔ na fɔ jɔs kam post di link nɔmɔ na gbai. There you go. Eye, nɔto ya o. Tɛl adu fɔs ba. Dɔn yu tɛl wi wetin na da link de. Bifo we yu nɔ go si di link egen. Yɛ? Oke. Wet nɔmɔ. Ɛniwe, lɛ wi go bak. Wi wan tek frɔm di politicians dɛn tide. Yɛstade na di institutions dɛn. Yɛ? Di Chief Minister se, di Chief Minister, Adama Jibate, Ramadan Mubarak to you too. I se, i tan lɛk se sɔm APC politicians dɛn na zombies. APC politicians, zombies? Yu ɔnkul na pat ɔf di zombies? Nɔto mi tɔk, na wetin di Chief Minister se. It's like some APC politicians are zombies. Yɛs. I se dɛn de rid a social media trend ɛn dɛn ɔl de seek relevance bay we mana we na di sem tin dɛn ɔl de tɔk. Dɛn nɔ gɛt ideas. Osamu. Na so in nɛfyu se o. I se sɔm, ɛniwe, i nɔ se ɔl. Yɛ? Bikɔs a drim a put zombies sayn. A se fɔ lɛ di pɔlitishan dɛn go de. Dɛn ɔl bin se nɔ. A beg de, mi nɔto zombi. Yu nɔ si we di chif minista se sɔm? I se sɔm, i nɔ se ɔl. Oke. It's like some APC politicians are zombies. They read a social media trend and they all seek relevance by saying the same. No ideas. APC politicians, are you guys zombies? It's like, i se i tan lɛkɛ fɔ se, i nɔ se they are. If you walk like a duck. Oke. Ɛniwe, na so di chif minista se. So, lɛ wi kam to di flag bearer fɔ di APC. A nɔ no if in na pat ɔf di zombi dɛn we di chif minista de tɔk, bɔt na in ɔnkul. Pas if i te i dɔn kam insay naw. Na yu go kɔl yu ɔnkul se yu ɔnkul na di walking dead. Statement to Sierra Leoneans on the urgent need to address the crisis of killer drug supply and use. Dis na Osamu. I se mi kɔmpin Salon pipul dɛn. I se wit dis Kanaba trajɛdi we dɔn fɔdɔm na wi neshɔn, ɛn dis tin dɔn mek pipul dɛn dɔn lɔs dɛn layf we wi nɔ go gɛt egen. Ɛn na wi yut dɛn, inkludin 32 we wi si dɛn bɛr risɛntli na Kingtom bɛrin grɔn, we i bi se di iligal ɛn adiktiv drɔg we dɛn kɔl kush na in gɛda dɛn. Wi fɛn wisɛf na fo rod, we wetman kɔl, i se krɔsrod, na fo rod of another emergency public health scare. Wi de fred. Se wi fɛn wisɛf. I se da bɛrin we dɛn du, we dɛn dig wan gren ol, dɛn go put ɔlman de, we dɛn kɔl mass burial, na Kingtom bɛrin grɔn na Fritɔng. I se i nɔ jɔs sɔriful fɔ mek wi kray. I se, bɔt dis na di tin we wi de si, korokoro wan, stark reality. Ɛn i fɔ bi, if wi de slip, wi fɔ wek, wake-up call. Pan dis kayn naba pervasive crisis, fɔ wek ɔp. Dis kayn tin we dɔn trɛtin wi, ɛn nɔto wi nɔmɔ. Ɛvri fabrik, di tred dɛn we dɛn tek mek dis lapa we wi kɔl Salon, di sosayti, se i dɔn trɛtin ɔltin. I se, wɛl, public outcry and testimonies dɔn opin on the grim reality, dɔn shed light on the grim reality. The use of kush and other illegal substance. I se dis, i dɔn ɛnta wi significant social issue. I se, bɔt We yu chɛk di rut, i entangle in the highest level of wetin? Wi political, economic, law enforcement and social institution. Yu se wetin? With its roots entangled in the highest level of our political, economic, law enforcement and social institutions. Ɛn? Oke. Ɔlrayt. The existence of manufacturing, trafficking, ɛn di wan dɛn we de distribyut am, especially within Freetown. Dis kayn bad tin de pɔynt to a crisis that is not only becoming widespread na di kɔntri, but now deeply entrenched within wi impoverished urban kɔmyuniti dɛn. Jɔs lɛk aw i bin apin pan di kes ɔf Ebola, Osamu de se. I se, mi kɔmpin Salon pipul dɛn, the time for action is now. Oke. Time for action is now. Ɔlrayt. Na tru do. Bɔt na pepa i fɔ de, di akshɔn. Ɛniwe, wi tɛl yu se lɛ wi rid am, sɔntɛm yu nɔ bin dɔn yɛri am. The time for action is now. The role of national leaders na fɔ protɛkt ɔl citizens. National leaders in protecting all citizens. The role. Okay. And in particularly for ensure the welfare of the youth. Wi nɔ go ivin tɔk am. Wi nɔ tɔk am bɛtɛ, bɛtɛ, bɛtɛ wan. I se, bɔt we yu luk unemployment, social neglect. Oke. A op se Osamu de kɔnt insɛf na ya o. A jɔs op nɔmɔ. Unemployment, social neglect, and the rising cost of living. I se ɔl dɛn tin ya na in de lid to deepening poverty and hungry. We di bɛlɛ ɛmti. We de mek pipul dɛn nɔ bisin egen, dɛn jɔs lɔs op, especially with respect to di wan dɛn we de tek drɔgs. I se so dɛn tin ya we wi dɔn kɔl so, we na unemployment, social neglect, the rising cost of living, na di defining factors dɛn. Defining factors. I se di sem tɛm we wi de tɔk so, wi fɔgɛt ɔda tin dɛn we wi fɔ du. We na united endeavours and actions as citizens and community stakeholders fɔ mek wi protɛkt wi yut dɛn agens dis kush. Wi nid fɔ ala am. Bɔt wet o. Na us yut, us pɔlitishan bin Frɔm ɔl dis big big day pan di yut ɛn dɛn sofut dɛn. Us pɔlitishan we yu dɔn si go na gɛto fɔ go tɔk to di yutman dɛn abawt nɔ fɔ tek kush, about the dangers of kush? They were there not too long ago fɔ kampen. Dɛn bin go kampen de. Dɛn bin de yuz dɛn, dɛn gi dɛn T-shirt. Yɛs, di T-shirt de ɔl ova. Dɛn gi dɛn. Ivin afta kampen tɛm, wi de si pipul dɛn de snap snap di pipul dɛn wit di T-shirt dɛn. Bɔt frɔm we di menace kam, a nɔ se i nɔ apin, bɔt mi nɔ si am. Mebi yu dɔn si am. Ɛn yu go tɛl mi se, "O no, dis patikyula pɔlitishan, wi bin si a vidio ɔf am we go na so so ɛn so eria." Ɔ mebi dɛn du am, dɛn nɔ bin wan put am na soshal midia. Ɛn? Dɛn nɔ bin wan put am, ɛn? Bikɔs dis na wi human capital o. Ɔ wi si, lɛk, di political parties dɛn, ivin di tu, lɛ wi jɔs se di tu big political party, di APC ɛn di SLPP, di parties, dɛn kɔl dɛn parliamentarian dɛn. Dɛn kɔl mitin na dɛn pati ɔfis fɔ diskɔs se wi nɔ lɛk wetin de go ɔn so wit wi yutman dɛn. Or politicians to just stay about politics ɛn nɔ fɔ kia abawt di pipul? These are just questions I'm asking. Ɔ i nɔ kam to da we de yet we di politikal pati dɛnsɛf fɔ gɛt invɔlv, se, "No, wi gɛt yutman dɛn we wi gɛt dɛn. Wi gɛt yutman dɛn, so wi nid fɔ engej di pati fɔ bi siriɔs." Se, wet, una kɔl palimɛnterian dɛn, bɔt wetin una de du? Una dɔn si wetin dis de go ɔn? Ɔ di pati dɛn kɔl dɛn yut lig dɛn fɔ se, oke, wi nid fɔ du a kampen agens kush as a party, as a political party. Wi nid fɔ du a kampen agens kush. Wetin wi go du so? Lɛ wisɛf sɛnsitayz wi yon pipul dɛn. Lɛ wisɛf go awt de. Di politikal pati dɛn nɔ bisin. Ivin dɛn smɔl smɔl wan dɛn, we a se dɛn smɔl smɔl wan dɛn, se Triple T de tap am de. Dɛn se PR sistɛm, una nɔ kɔl wi de sɛf. We yɛri dɛn rɛdi fɔ mek tripartite, una si dɛn miks wi de? Way una want fɔ kɔl wi? Nɔ, unasɛf sɛf, una nɔ kɔl unasɛf politikal pati na Salon. Na ilɛkshɔn nɔmɔ una wan win. Una sɔpoz fɔ sho fes. It's a pandemic, it's a crisis right now. Yutman dɛn de day. Dɛn de day. Yu nɔ tɛl mi se politikal pati dɛn nɔ fɔ gɛt invɔlv in sensitizing the youth. They have youth league, dɛn gɛt dɛn yutman dɛn. Yu se na dɛn de bay kush fɔ de? Awo. Tɛl mi tɔk o. Yu se na dɛn politikal pati dɛn de bay kush fɔ dɛn. So aw yu go fil se dɛn go kɔmɔt naw fɔ kam tɛl dɛn se, nɔ, una stɔp dis tin, i nɔ fayn. I de damej una. Bikɔs we dɛn wan yuz dɛn, na in dɛn de bay fɔ dɛn. So na in mek di politikal pati dɛn nɔ de kɔmɔt na do. Political parties. There is a crisis in Sierra Leone. O, una nid bɔjɛt? Akpɔlɛ. A fɔgɛt se una nɔ gɛt mɔni. O, una si lɛk aw fɔma prɛsidɛnt Koroma bin gi di dɛn Maada Bio mɔni fɔ Ebola. Unasɛf want lɛ dɛn gi una? Awo. Una yɛri wetin dɛn se. Dɛn se na in mek dɛn smɔl pati dɛn se dɛn nɔ de miks. APC se i tripul. Yu nɔ si se wi flag bearer dɔn pul stetmɛnt? Nɔ, a nɔ si. A se unasɛf, wi want fɔ si una engage wit di yut dɛn. Nɔto una nɔmɔ. Bikɔs a kam aks di religious leaders dɛn, what have they done? If dɛn de pre, a nɔ yɛri o. Yɛ. Because to whom much is given, much is required. Wi want mɔ frɔm una. Ivin di community stakeholders dɛn. Apart from Akuntolo. Kuntolo, Kuntolo. Apart from Kuntolo. Dɛn imam dɛn na Kuntolo. Se dis biznɛs, wi nɔ want am na ya. Wi nɔ want am na Kuntolo. We are not talking about di wan dɛn we de go tek ken, de go bit dɛn, de go tek bled, de bab dɛn. Nɔ, dat, nɔ. Na. Oke, mebi na da we de una sabi, bɔt da we de, it's questionable. Yɛ? Bɔt lɛ wi kɔntinyu wit Osamu. As responsible citizens, parents, guardians, di wan dɛn we de bɛn, ɛn? Mele Musa se dis fɛt siriɔs. Everybody should be involved. In yon vilej, dɛn dɔn ɔlrɛdi tek siriɔs akshɔn fɔ privɛnt am. The sad part is, pipul dɛn we de na di kɔmyuniti dɛn we de tek am, we de distrɔy di yɔŋ man dɛn, dɛn sabi di wan dɛn we de sɛl am. Because those people are part of the community, dɛn de tɔn blaynd ay. Na in mek a se, yu tɔn blaynd ay. I de kam frɔm do na yu domɔt, yu nɔ no aw. If nɔto pɔsin insay yu os, nɔto pɔsin yu fambul wit, wɛl, yu pɔt, yu pan, yu spun, yu klos, yu drɔs, ɔl nɔ sef na di waya. Ivin di bɔksa, ɔl dɛn de tif. So yu tink to se yu sef? No, you are not. But as a responsible citizen, parents, yu we de mɛn pikin, youth leaders, padi, colleagues, neba, Osamu se wi fɔ honestly and seriously commit fɔ mek wi no di gravity of this situation ɛn fɔ tek decisive action. The danger of this situation ɛn fɔ min wetin wi de tɔk. Yeah? Okay. I se, in the spirit of saving Sierra Leone, it is incumbent upon us fɔ mek wi target, condemn, castigate di wan dɛn we greatly responsible fɔ dis drug crisis we dɔn tɔn ova wi yutman dɛn, the pride of wi future. Kɔntri dɛn de naw arawnd di wɔl we go du ɛnitin fɔ gɛt di kayn youthful population we Salone gɛt. We are blessed with youthful population. Yu gɛt kɔntri dɛn we na aging, ol ol pipul dɛn, na dɛn bɔku pas di yɔŋ wan dɛn. Wiwi, di yɔŋ wan dɛn, energetic, dɛn bɔku pas di ol wan dɛn. We da wan de alon na blɛsin fɔ wi kɔntri. Bɔt naw, na di kɔs pat ɔf am naw wi de si, bikɔs ɛvritin we, yu no, yu gɛt di blɛsin say, yu gɛt di kɔs say. Di yutman dɛn, di ɛnaji we dɛn gɛt, ɛnitin we dɛn put am pan, if na fɔ bɛtɛ, i de bɛtɛ. Bɔt dis, bikɔs di wan we dɛn put am pan naw, na fɔ alaki. Wɛl, naw wi de si so. If wi divert da wan de fɔ se nɔ, wi want put am fɔ mek wi bɛtɛ, mek wi kɔntri bɛtɛ. Leba, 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 wi gɛt am o. Gɛt am o. Because the power is there. Yɛs. Rayt naw, wi de pan klin ɔlmos 20 to 30 eka. Wi nɔ gɛt traktɔ. Manually, na in wi de pan klin. Na fɔ jɔs de shap di kɔtlas dɛn nɔmɔ. Manually. Rayt, yu no di it na Salone. Bra, nɔ fɔni o, ɛn dis na 5 mɔnt bak. Di it. Sem momɛnt bak, wi de pan dig wɛl, wi de rɔn ɔt bikɔs dɛn se March mɔnt, we yu si dɔn si wata wɛl, na in dat. A se nɔ, bra, wi nɔ de go dɔŋ na aftanun, na nɛt naw wi de wok. Naw wi de go dɔŋ fɔ dig di wata wɛl. Nɔto mashin o, na manual. Yɛs, manual. Na di tin dis. Wit di yutman dɛn we wi gɛt, a jɔs de yuz di fam as an example. We wi gɛt na di fam. We have no limit on wetin wi want fɔ du. Wi nɔ gɛt limit. I go tek wi tɛm, bɔt wi nɔ gɛt limit. Ɛnitin we wi want du, wi de du am de. Because they still have the energy. Nɔ ɛkspɛkt mi fɔ go fɛn ol pipul dɛn. Ɔ dɛn go sidɔm de, de gi di advays. Fɔ mek am, lɛ dɛn wok skillfully. Bɔt nɔto fɔ se fɔ kam yuz dɛn yon pawa. Ɔmɔs dɛn go ebul du? It is incumbent pan wi ɔl fɔ mek wi target, condemn, castigate di wan dɛn we rispɔnsibul fɔ dis drɔg crisis we dɔn tɔn ova wi yutman dɛn, we dɛn na di prayd ɔf wi fyuchɔ. Dis tin, i de pan wi ɔl. Wi ɔl. I se political leader o, expert in drug rehabilitation o, youth representatives o, community leaders o, and also the law enforcement agencies fɔ mek dɛn investigate, dɛn dig dip dip wan insay dis drɔg crisis. Mek dɛn identify di nɛtwɔk ɛn di wan dɛn, di individuals dɛn, di pipul dɛn, di pɔsin dɛn we involve pan di production o. Di wan dɛn we de mek am, we de prodyus am, di wan dɛn we de shep shep am, we de sɛl am, we de distribute. Ɛn di wan dɛn sɛf we de sɛl di illegal drugs dɛn, especially di wan we wi de tɔk bɔt naw, kush. It is now time for us to commit fɔ mek wi eradicate the drug menace na di kɔntri. Okay. It is now time for us to commit. Yɛs, Osamu. Da stetmɛnt de se yu dɔn commit. Tink se we yu se it is now time for us to commit, yusɛf go, di nɛks sɛntɛns we fɔ fala, mi, Samura Kamara, a de kɔmit misɛf. Ɛn dɛn di nɛks tin fɔ si yu arawnd. Bɔt jɔs put am na pepa, post am na soshal midia. Yu go se, naw yu de aks wetin Osamu dɔn du agens dis fɛt agens kush, yu go se, o, i bin dɔn pul stetmɛnt. Na de i dɔn? I se na tɛm naw fɔ pipul dɛn fɔ kɔmit. Wi naw, wi dɔn kɔmit frɔm tɛm. That's why we're even discussing it. Wi dɔn kɔmit. Prɛsidɛnt Bio dɔn kɔmit. Ustɛm de Prɛsidɛnt Bio tɔk bɔt kush? Ɔ i bin dɔn tɔk am, eh? We King gi in spich, i se kush nɔ fayn. I se in nɔto dɛn pɔlitishan dɛn we de go bay kush gi di yɔŋ wan dɛn o. Na da wan de i de tɔk? O, oke. Wi nɔ go pritɛnd lɛkɛ fɔ se wi nɔ aware ɔ wi nɔ afɛktɛd. Dayrɛktli o, if na indayrɛktli o, bay dis kila drɔgs we de na wi kɔmyuniti dɛn. I se wan dawt nɔ de fɔ se di wan dɛn we kɔrɛntli adiktɛd to dɛn drɔgs ya, dɛn rikwaya urgent, dedicated attention. I se dawt nɔ de. Fɔ se dɛn rikwaya urgent, dedicated attention and rehabilitation service and support. So wi yɛri se wi dɔn gɛt wan, na polis trenin skul na Hastings. I se wi palimɛnterians dɛn dɔn aks, and rightly so, for a declaration of a public emergency pan dis kush biznɛs. I se, fɔ tɔk tru, frankly speaking, fɔ tɔk tru, the issue is not so much about the users. Nɔto, fɔ tɔk tru, fɔ tɔk tru, nɔto fɔ di wan we de tek am nɔmɔ, bɔt mɔ na fɔ aydɛntifay ɛn bring to buk di ejɛnt dɛn we de provayd dɛn sɔbstans ya, we dɛn no se wetin dɛn put de, na kam dɛn de kam wit am, dɛn de impɔt am, legally or illegally. Osamu de se dis na a call to unity beyond political affiliation and personal interest for the sake of wi neshɔn in health and in prosperity. I se di chalenj we de bifo wi rayt naw, i tranga. Bɔt i nɔ tan lɛkɛ fɔ se wi nɔ ebul fɔ jomp am. Insurmountable. Wi nɔ ebul jomp am, wi nɔ ebul sɔlv am. Togɛda, if wi ɔl kam togɛda, wi kin tɔn di tayd agens dis kush kraysis, safeguarding wi yut dɛn, ɛn mek wi ensure a vibrant, healthy future for Sierra Leone. Yu no, a nɔ no. Mebi sɔm man nɔ de luk fɔ di fyuchɔ do. Bifo, aw i gɛt fɔ tan lɛk. Dɛn se na pikin na in de tɔn big wan. Pikin na in de tɔn big wan. So di pikin dɛn we de naw, we sɔpoz fɔ tɔn big wan dɛn, aw yu tink se di big wan dɛn go tan tumara? If this is what is happening, wi de lɔs dɛn. Oke. Lɛ wi ɔna di mɛmri ɔf di wan dɛn we dɔn day. Bay we mana wi go kɔmit wisɛf to akshɔn. Let this moment be a turning point usay wi ɔl go timap togɛda, united, fɔ mek wi sɔlv ɛn fɔ mek wi il wi neshɔn. Ɛn mek wi plɛj fɔ bil a safer, brighter future fɔ wi ɔl. Lɛ wi rayz abɔv dɛn tin dɛn we nɔ kɔrɛkt. Lɛ wi put biɛn wi di tin dɛn we wi fil se na di difrɛn tin dɛn bitwin wi. Ɛn lɛ wi kam togɛda fɔ di kɔmɔn gud ɔf Salon, bikɔs wi want Salon fɔ go bifo. Bikɔs dis na fɔ di wɛlbiin ɔf wi pikin dɛn we dɛn dipɛn pan am. Lɛ wi avɔyd fɔ krach match pan pɛtrol we go kɛr awt anɔda stigma pan wi kɔntri. Wetin i min? Blɔd dayamɔn, Ebola. Lɛ dɛn nɔ bigin kɔl Salon Kush Salon. Yɛ, wi no se wi kin tɛl adu se kushɛ. Da i lɛf kushɛ. Lɛ dɛn nɔ put di shɛ, i lɛf Kush Salon. Wi nɔ want am na wi kɔntri in nem. I se, lɛk we dis drɔg in menace de pas pas to wi neba kɔntri dɛn, dɛn Osamu de se i advaysebul fɔ a stat, wi mek an aktiv aytɛm pan di ajɛnda, na di Mano River Union. Udat go kɔl di mitin? Mano River? MRU, Mano River Union. Pia. Yɛs, wi na in mɛmba. Wɛl, we di fɛt rɛdi, bikɔs ɔntil wi dɔn si na palimɛnt, wi rɛdi sɔntɛm. In savis to wi neshɔn, lɛ wi se no to kush ɛn to ɔl ɔda denjrɔs ɛn adiktiv drɔg dɛn. God bless Salon. Long live the APC. Dr. Samura Matthew Wilson Kamara. Drop mic. So Osamu, na in stetmɛnt da wan de. Like I said, i se i kɔl fɔ akshɔn, bɔt a nɔ si usay i kɔmit insɛf fɔ lɛ i se mi go du A, B ɛn C. I tɔk bɔt political leaders, and he's one. We go kɔmit, we go si insɛf kam awt. Wɛl, i dɔn drɔp pepa. I guess that's all it is. Ɔ mebi sɔntin dɛn de plan. So wi go de wach. Bɔt i nɔ fɔ lɛf so. I nɔ fɔ lɛf so. Nɔ fɔ lɛf so atɔl. A stil de ripit se wi nid political parties fɔ stɛp in pan dis fayt agens kush. If na so una de wet fɔ bɔjɛt, wɛl, faynali una nɔ gɛt fɔ jɔyn. I de, i nɔ du. I du, i nɔ oba. Kɔt am nɔ go se i want lɔng panks na ya. Una fɛn una yon mɔni, una rez am. Ya? Unasɛf jɔyn di fayt agens kush. Una gɛt yut wing dɛn. Dɛnsɛf sɛf de sɔfa. Una sho wi se una min biznɛs. Dat na frɔm di APC sayd. Lɛ wi kam to di Chief Minister. Dis na di Chief's Diary, we i se investing in the youth, dat na a philosophy. That's an agenda, oke. Ɛn T.G. dɔn si usay se APC pɔlitishan dɛn, sɔm dɛn na zombies, ɛn? Ɔrayt. Lɛ wi de go. I se there is a sentiment. Sɔm pipul dɛn, di we aw dɛn de fil. Bay few, i se few. Se because there is a drug problem, dat bi to se gɔvmɛnt nɔ kia bɔt di yutman dɛn. Yu na pat ɔf di wan dɛn we de fil da we de? Ɛn? Yu na pat ɔf di wan dɛn we de fil da we de? Di Chief Minister se sɔm pipul dɛn de we de fil lɛkɛ fɔ se because there is a drug problem, it is right now in Sierra Leone. Dat min to se gɔvmɛnt nɔ kia bɔt di yutman dɛn. If yu de fil da we de, di Chief Minister se dis na fɔls filin yu gɛt so, nɔto tru. Da filin de we yu gɛt nɔ kɔrɛkt. If yu de fil da we de, se, tɔk bɔt sɛntimɛnt. Yɛ, na di we dan de a tink se a go ebul brok am dɔŋ fɔ yu fɔ ɔndastand. De fil da we de, da filin de nɔ kɔrɛkt, says the Chief Minister. I se di wan dɛn we de fil da we de, dɛn kin agyu se bikɔs di prɔblɛm stil de pasist, gɔvmɛnt, wɛl, nɔ kia. Complicit, nɔ kia. I de ignɔ. I se drɔg prɔblɛm i vɛri, vɛri kɔmplɛks. Ɛn nɔto wansayna. Na multi-sectoral ɔ multi-sectorial, we rikwaya coordination. I ɔlso rikwaya the judiciary, the healthcare, and also social service reform. Reform. I se dɛn ɔlso rikwaya civic responsibility. You as a citizen, yusɛf sɛf gɛt pat fɔ ple. And the entire community approach, nɔto wan pɔsin, ɔlman fɔ miks. I se, as a gɔvmɛnt, dɛn gɛt fɔ de luk am pin ɛn dɛn go de adrɛs am. Ɛni kwɛstyɔn we kam ɔp, dɛn go de adrɛs am. Aunty Bendu se, Chief Minister, i se in de fil da we de sa. Lɛk se di kwɛstyɔn we i aks nɔmɔ. I se bikɔs dis drɔg ishu, una fɔ bin dɔn adrɛs am earlier than rayt naw we wi de tɔk bɔt am so. I se we i tɔk bɔt adrɛs, i min tek akshɔn earlier. Aunty Martha in de se, Ɔnkul Chief Minister, if yu de tink se pipul nɔ gɛt rayt fɔ fil ɛn tink. Ɛn? Aw dɛn want fɔ fil ɛn tink? Oke. Chif Minista se na dat we i de tink. Wɛl, yu nɔ kɔrɛkt. Chenj da tinkin de. In di we ɛn mana we yu want fɔ chenj am, na in mek i de ɛksplen wetin a de tray fɔ bring to yu so. I se, it also seems to him, wɛl, insɛf gɛt in yon filin. Di Chif Minista naw de tɔk lɛk we aw i de fil. I de fil lɛkɛ fɔ se sɔm pipul dɛn de tink bɔt dis lɛkɛ stret layn. A straight line, a singular linear frame. Na wetin i de tink o, se ɔda pipul dɛn de tink. I se, however, wɛl, bɔku tin dɛn de we na tru. Ɛn i want fɔ awtlayn dɛn tru dɛn de. In da we we yu de tink fɔs. Wetin na di tru? We get the largest number of pikin dɛn na skul than ever before. Lɛ a rid am bak. Di Chif Minista se, da we we yu de tink, lɛ i kam wit sɔm tru dɛn fɔs, lɛ yu ɔndastand. Se, we get the largest number of skul pikin dɛn than ever before. Aw Donald Trump kin tɔk am? Anyway, than ever before, dat na first time in history. Na skul. So Chif Minista, a jɔs de aks yu. Dat min to se, di wan dɛn we de tek drɔgs naw. Oke. Dɛn, oke, di wan dɛn we de skul bɔku pas dɛn. O, oke, oke. We have more than triple. I kɔl mi. Yeah. We have more than triple the number of young people we de na di higher education in the last 5 years. Oke. So if yu tink to se Salone dɔn dɔn, di wɔl dɔn dɔn pan wi, bikɔs ɔf di kush. Di Chif Minista se, lɛ yu nɔ fil da we de. So misɛf se triple we de fil to se, these are our future. Minista se di wan dɛn we de skul, we de higher education. Dɛn bɔku. Ɛn dɛn nɔmba de, dɛn dɔn triple. Wetin di wan dɛn we de na di healthcare bin se yɛstade? Da Chif Minista dɛnsɛf se di nɔmba, i dɔn dɔbul, i dɔn triple. Dɛnsɛf na so dɛn se. Di healthcare pipul dɛn. Dɛnsɛf se di nɔmba dɔn bɔku. So i luk lɛk se di ɛdyukeshɔn say ɛn di drɔg say, dɛn de drɔ drɔ. A jɔs se nɔmɔ lɛ a tɛl yu wetin dɛn de se. We as a government believe in human capital development. And we are losing, we are losing, we are losing, sir, we are losing. Wi de lus dɛn. Wi de lus dɛn. Ivin na di vilej, dis wi human capital we wi de tray fɔ boost am, na dɛn wi de lɔs so. Okay. We as a government believe in human capital development as a philosophy. And yes, we also get a drug crisis. Di Chief Minister de aksɛpt dat. So i aksɛpt wetin yu se. So yusɛf aksɛpt wetin i se. Eh? Yes, you say there is a drug problem. Di chif minista se yɛs, wi gɛt am. Wɛl, insɛf dɔn gi ɔl di big big nɔmba ya ɔf di wan dɛn we de na higher education ɛn di skul pikin dɛn we de na skul. I se ɔl ɛn ya na tru. Ɛn dɛn de afɛkt each other. Di wan dɛn we de tek di drɔg so ɛn di wan dɛn we de na skul. Bɔt dɛn nɔ de eliminate each other. So, fɔ lɛ yu ɔndastand wetin i se, dɛn de na skul, all the numbers are true. Yes, there is a drug crisis, which is true. I se, but because there is a drug crisis, nɔ min to se di nɔmba dɛn na di skul dɛn nɔ plɛnti. Nɔ min to se pipul dɛn nɔ de na skul. Na in mek i se nɔ min se dɛn de eliminate each other. Yu dɔn ɔndastand, ɛn? I se we yu luk at wi judiciary, i de pan undergo critical reform. Oke. Wi de wet fɔ dɛn. Bikɔs yɛstade, Salone polis dɔn akyuz dɛn o. Chif Minista, a nɔ no if yu yɛri. Salone polis akyuz dɛn, di judiciary. Ivin do i se dɛn de go ɔnda critical reform, harmonizing the drug laws. Ɔlrayt. The judiciary harmonizing the drug laws. Oke. Bɔt a nɔ no if yu bin yɛri wetin di National Drug Enforcement Agency in se. So ivin if dɛn gɛt ɔl di lɔ, dɛn nɔ gɛt wokman dɛn o. Dɛn nɔ gɛt wokman dɛn. So a jɔs wan lɛ yu no. Wɛl, if na Salone polis naw, Salone polis se in kin fɛt di majistret. Bɔt in tink se i de go tru critical reform, wi de wet. Dɛn de tray fɔ harmonize di drug laws. I se rayt naw, di sɛntɛns we dɛn de sɛntɛns dɛn, i inconsistent frɔm di difrɛn jɔj dɛn. Ɛn ɔlso, i dipɛn ɔn wich lɔ we dɛn de yuz. Akpɔlɛ. If na da wan de, da wan fɔ protɛst. Na 1960 ɔnwɔds wi kin go pan, di Public Order Act. A nɔ tink se da say de, bɔt lɛ wi wet fɔs ba. Bikɔs if jɔj wan stil go usay i wan go, i go ebul? Wɛl, lɛ wi si if na repeal and replace. Bikɔs if wi av repeal and replace, dɛn wi nɔ sɔpoz fɔ go bak. Bɔt we dɛn kin se amended, na in mek dɛn kin go bak. Bɔt lɛ wi si wetin de kɔmɔt pan dis critical reform we di Chief Minister de tɔk bɔt. Wi social welfare ɛn wi drug agencies dɛn are developing permanent solution fɔ sɔpɔt di victims dɛn. Aw? Solutions? Ɔnkul Kaikai yɛstade se wetin i want, if na bay di lɔ, i se i gɛt ɔl. Na logistics na in i want. Baysikul sɛf dɛn nɔ gɛt. Can they empower them like, lɛ wi kɔntinyu. I se, think about kush or any other drug crisis lɛk se na stret layn, wansay, singular issue. I se sɔntɛm na di las tin dan de we pɔsin go du. Lɛk se fɔ sɔlv kush prɔblɛm, na stret rod. Yɛs, stret rod. Yu nɔ gɛt fɔ bɛn bɛn. Nɔ, drug crisis. Yu gɛt fɔ bɛn bɛn a lɔt. Nɔto stret rod. Wi as a gɔvmɛnt dɔn de du ɛn go kɔntinyu fɔ tek systematic, coordinated and holistic approach fɔ ensure se di wan dɛn we de mek mɔni frɔm da wi yutman ya we de lɔs dɛn layf, mek wi pɔnish dɛn. Ɔrayt. Di wan dɛn we de mek mɔni, wi go pɔnish dɛn. Di wan dɛn we de tek am, wi go provayd kia fɔ dɛn bikɔs dɛn na di viktim. Ɛn fɔ kriet instityushɔn dɛn we tranga fɔ fyuchɔ rispɔns. I se na dat gɔvmɛnt de du. Oke, so di kwɛstyɔn we a aks, na in di chif minista de tray fɔ ansa wetin gɔvmɛnt dɔn de du. Oke, lɛ wi si di akshɔn naw. Ɔnkul CM, lɛ wi si di akshɔn. I se, a dɔn si bɔku bɔku tin dɛn we pipul dɛn de post, we dɛn de kritisayz di we aw gɔvmɛnt de tek dis fɛt. I se dɛn aproch, dat di gɔvmɛnt in approach towards the Kush crisis. Is it a crisis or a pandemic? Anyway, di chif minista se di wan dɛn we de na skul dɛn bɔku, so i nɔ rich pandɛmik yet. That's what it meant. To mi o, a nɔ no to yu. Bikɔs akɔdin to di data we i gi wi naw, se di nɔmba we de na di aya ɛdyukeshɔn, i dɔn tripul. So what are we talking about pandemic? Bɔt i gri se na kraysis. I se i dɔn si bɔku post dɛn we dɛn de kritisayz aw gɔvmɛnt de andul dis. I se una tɛnki. Yes, we can and we must do more. Wi ɔl, wi ɔl, wi ɔl. Di chif minista de se. I se, lisin, wi gɛt pikin dɛn. Ivin pikin dɛn ɔf wi padi dɛn. Wi gɛt famili mɛmba dɛn we afɛktɛd. O, una yon pikin dɛn nɔ afɛktɛd o. O, oke. Lɛ a rid am pan Inglish fɔs. We have children of friends and family members also affected. Oke. Dis na as gɔvmɛnt i de tɔk. Gɔvmɛnt pikin nɔ afɛktɛd. Na gɔvmɛnt in padi dɛn pikin dɛn na dɛn afɛktɛd. Na so di chif minista se. Lɛ una nɔ wet te una yon dɛn gɛt afɛktɛd o. Let's try to stop it now. Bɔt tru tru se una nɔn pikin dɛn nɔ afɛktɛd? A jɔs de aks o. A nɔ de wish am fɔ una. I'm just asking. Oke. Drɔgs nɔ jɔs de afɛkt wan pat ɔf sosayti. I de afɛkt ɔl. So, lɛ wi nɔ mek dis abawt wi agens dɛn. Wi agens una, di chif minista de se. I se a kin fil sɔri sɔri wan we sɔm ɔpozishɔn pɔlitishan dɛn Dɛn de tray fɔ skɔ pɔynt we dɛn de yuz di mizri we wi pikin dɛn de pan rayt naw. Wetin wi nid naw na sɔlyushɔn, nɔto fɔ shift di blem. Na dat de Auntie Sylvia se Krio Bobo de incite. Self-awareness. Blame game. Chif Minista se nɔto fɔ de shift di blem. Wetin wi nid naw na sɔlyushɔn. Yɛri am bak o. Nɔto fɔ shift di blem. Sitizin aktivist dɛn fɔ kɔntinyu fɔ push di gɔvmɛnt, fɔ mek di gɔvmɛnt du mɔ ɛn du tin dɛn that are better. Oke. Una kɔntinyu fɔ sho wi di wez dɛn we wi kin bi bɛtɛ. Wi want ɔlman fɔ kam on board bikɔs na so wi go ebul fɔ diliva. Na di Chif Minista da wan de. Na wetin i se. Yu dɔn gɛt am? Auntie Bendu se di fayt agens drɔgs i chip. We yu no di stet ɔf wi ikɔnɔmi, na in mek yu go tink se wi fɔ dɔn stat earlier than now. Mami Kɔnte se, Triple A, di mɛkanizim we yu dɔn sɛt na di fam, i mɔ ifɛktiv dan di Drug Enforcement Agency na wi kɔntri. I se bikɔs di Drug Enforcement Agency na a team of 12. Oke o. Ɛn so wi dɔn yɛri frɔm di Chif Minista ɛn frɔm Dr. Samura Matthew Wilson Kamara. Still on the matter fɔ fayt di kush kraysis na Sierra Leone. Tide, wi tek am to di pɔlitikal lɛvɛl. Lɛ wi gɛt frɔm dɛn. Na de wi tek am. Wi de ya naw. Di land we wi lɛk, Sierra Leone. God help us. Welcome on board, Tony. Wetin yu gɛt on dis wan? Yeah, thanks, Abraham ɛn Kushɛ Kabo fambul dɛm. You know, I understand the angle the chief minister is coming from. I de cite instances that the highest number of pikin dɛn de na skul for now. Bɔt yu gɛt fɔ tek into cognizance di kush pandɛmik we wi gɛt rayt naw, nɔto jɔs di yut dɛn de tek di kush. Yu gɛt bɔbɔ dɛn we as 12 years of age we de tek kush. Yu gɛt pipul dɛn we na gradyuet we de tek kush. Yu gɛt pipul dɛn we de yunivasiti we de tek kush. So a tink se this is not about trying to count the gains they've made. It's about looking at the scenario here we wi de dil wit. This is an emergency. This is really an emergency. Let's forget about the gains. Let's look at the priority now. Wetin de bifo wi. This is not rocket science. Yes, they've made gains. A lot of students are in schools. What if after a few years, these same students, bikɔs dɛn wan we de tek kush so, a lot of them too went to school. Dɛn sɔm sit BECE, dɛn sit MPSE, dɛn sɔm sit WASSCE, and then they fall into these things. Some of these guys we de tek kush, yu ɔndastand? I mean, mi na Generals man, mi na di pipul dɛn kin se, "Wet man, blak man na kɔlɛj." Mi na, tide, a so fil so bad we pipul de post studɛnt we dɔn gradyuet frɔm IPAM, we fɔl viktim on Kush. Naw wi de mɛmba naw aw fɔ gɛda mɔni fɔ lɛ wi tek dɛn wi mɛmba dɛn de fɔ kɛr dɛn go na rehabilitation center. This clearly shows that it's not only dropouts we de tek Kush. Graduates as well, we dɔn dɔn kɔlɛj, de wet fɔ gɛt jɔb, also de fɔl victim of this situation. So it's not about the number of people going to school. It's about the emergency we de bifo wi rayt naw, we wi fɔ adrɛs. A fil se instead of pipul de frown ɔ pipul de fɛn excuses ɔ fɛn loopholes ɔ de tray fɔ mek excuses, lɛ dɛn kam with a concrete plan. Wetin wi want fɔ si, di pipul ɔf Sierra Leone want fɔ si, wi want fɔ si di gɔvmɛnt taking a lead. Gɔvmɛnt nɔ de slip. Gɔvmɛnt de on top of situation. Gɔvmɛnt de ɛn nɛt de tray fɔ si aw dɛn fɔ clamp down on di importers dɛn ɔ di wan dɛn we de manufacture Kush na da kɔntri de. Na da plan de wi want fɔ si. It's not about how many number of students we de na skul, how many this. It's about an emergency we de afɛkt ɛvribɔdi. I de afɛkt all across. It's not only di wan dɛn we, bikɔs sɔm pipul want fɔ tɔk, dɛn fil se, oke, na bikɔs da wan de, dɛn nɔ no. Oke, mi na wan pɔsin we mi de fil se if dɛn capacitate sɔm ɔf dɛn yut dɛn, dɛn nɔ go tek drɔgs. Bɔt sɔm pipul dɔn capacitate themselves. They've went through college or university, graduates, and nothing is there to be done. So dɛn fɔl victim. It's just like an addict. When you become an addict, ivin we yu de skul, yu bigin de tek, because you can be an addict not only on drugs, even alcohol. Yu ɔndastand? Sɔm man yu adikt na pan uman biznɛs. Yu ɔndastand da kayn tin dɛn de? So a fil se gɔvmɛnt ɔ di chif minista na yɔŋ man. I mean, i no ɛgzaktli wetin de go ɔn na di kɔntri. Aw in as the chief or head ebul fɔ dissect ɔl dɛn ministries dɛn de we related to dis tin, fɔ aw fɔ sɔlv dis prɔblɛm. That's the bottom line of this whole thing we de apin. Aw di ministri, di enforcement body, di Ministry of Education, di Ministry of Health, di Ministry of Social Welfare, aw dɛn fɔ mek an emergency. Wi nɔ want fɔ si a scenario wherein emergency funds being released go ɛnd ɔp na de as di bra dɛn go it ɔl dɛn tin dɛn, bikɔs definitely yu go bigin de si dɛn gɛt task force fɔ dis, task force fɔ dat de. Nɔ, dis pipul we de in dire needs rayt naw, wi nɔ want fɔ si a situation where dɛn de go bɛr pipul dɛn we dɔn day, ɔ wi gɛt fɔ si anɔda mass grave. Nɔ, wi want fɔ si da patikyula tin, lɛ i bi di las. Fɔ lɛ wi se mass grave. It's so sad. It's so sad. Dɛn pipul dɛn we dɛn go bɛr so, sɔm ɔf dɛn pipul dɛn de kɔmɔt frɔm very, I mean, famili dɛn we dɛn pul na do dɛn, dɛn sɛlibret dɛn, dɛn dis, dɛn du, dɛn dat. Dɛn fɔl victim along the line. Dɛn nɔ, gɔvmɛnt, a caring government we kia bɔt di welfare ɔf in pipul, nɔ de wet se sɔmbɔdi day, dɛn kɛr am go na mortuary bifo dɛn go bɛr dɛn. From the inception, yu tray fɔ atak di causative agents, di tin we na di kɔz ɔf dis ol prɔblɛm. Naw yu de tray fɔ bigin adrɛs stret. Bɔt if dɛn no di pipul dɛn we na dɛn de tek am, if gɔvmɛnt rɛdi fɔ rili fɛt agens Kush, Abraham, na 1 wik i de tek, Kush de dɔn na da kɔntri. Dis kayn tin we wi de si so, i de dɔn. We dɛn rɛdi fɔ fɛt dɛn yon intrɛst, fɔ protɛkt di Indian kɔmpni dɛn we de mek Pera Park, dis, dat, dɛn RK Distilleries ɛn dɛn kɔmpni dɛn we de na Kenema, we na dɛn yon. Ɛn dɛn Shalamar, di Shalamar we bring dɛn bɔs dɛn, we na dɛn gi di kɔntrakt fɔ bring dɛn bɔs, we dɛn rɛdi fɔ protɛkt their own interest. Yu si aw dɛn stand fam ɛn kɔndɛm Coco Samba, because Coco Samba dominated the market. They were not having sales. So dɛn kam ɔp ɛn se, o, bikɔs Coco Samba, nɔ, na so so, na so so, na so so. Dɛn kil Coco Samba na di makit jɔs fɔ protɛkt their own interest. Let us protect our own interest, we na di pipul ɔf Sierra Leone, we na di yut, na di welfare of the people, na in fɔ bi paramount. Dɛn fɔm di basis ɔf wi kɔntri. We yu de tɔk bɔt di population of Sierra Leone, Abraham, na di yut, dɛn na di dominant. Dɛn plɛnti pas di ol pipul dɛn, dɛn plɛnti pas di pikin dɛn. Di pikin dɛn we de stat skul, i de gro ɔp na environment we pipul dɛn de tek Kush. What do you think? Peer group influence. Dɛnsɛf go bi fɔs fɔ tray fɔ tek am. Wi dɔn si videos dɛn we bɔbɔ dɛn, smɔl bɔbɔ dɛn de smok Kush. Dɛnsɛf wan tɛst fɔ si wetin de, out of curiosity. Se wisɛf want fɔ no wetin de insay dis tin. So a tink se wi want fɔ si a gɔvmɛnt we de tek a lead. Na in wi want fɔ si. Wi nɔ want fɔ bigin de yɛri stori, stori. Talk about your strength or whatever you've achieved. Let us look at the weakness right now. Wetin na di way forward we fɔ target dis tin ɛn tray fɔ put modalities in place or provide the logistics needed, equip di sɛnta dɛm, gɛt soshal woka dɛm, mek dɛn stat stret awe, bigin dɛn du dɛn wok, gɛt therapists or whatever, lɛ dɛn stat, dɛn bigin du dɛn wok. Na in wi want fɔ si. Ɔl dis bɔku grama nɔ go sɔlv di prɔblɛm. Na aw fɔ implement a strategy or a policy in place fɔ tek kia ɔf dɛn pipul ya we dɔn fɔl victim, we na an addict, ɛn create the environment for them. Lɛ dɛn gɛt ɛp. They need help. Kom dɛn ia, skrep dɛn ed, gi dɛn tulum, put dɛn insay dis, nɔ go sɔlv di prɔblɛm. There are more people out there we stil vulnerable. Wi want fɔ si a gɔvmɛnt we fɔ se, oke, wi na gɔvmɛnt, wi na listening government. It's not about bigin de tɛl wi, this is not rocket science. This is about pipul dɛn we de in dire need right now. Mi yon tek, Abraham. Lɛ dɛn wek ɔp. Lɛ dɛn wek ɔp. These are the youths of the country. Lɛ dɛn put policies dɛn. Wi want fɔ si structures. Wi nɔ si. Yɛstade, yu si, yu lisin, we yu ple, we yu sho the lapses of all these pillars dɛn we responsible fɔ enforce laws ɔ fɔ enforce drugs in ɔda kɔntri. Yu lisin naw. It was just blame game. Di IG de blem dis, de blem di judiciary. Di wan dɛn de ɔnda se na 12 staf i gɛt. Dɛn dɛn de ɔnda de tɔk nɔnsɛns. I mean, it's crazy. It's crazy, bra. I mean. All right. All right, thank you very much, Tony. You're welcome. Yeah. Oke. Na ya na Salon. Wi se no to Kush na Salon. Na wi ɔl, ɔlman, fɔ kam mek wi fɛt agens am. Welcome on board, Umar. Wetin yu gɛt fɔ wi tide, sa? Thank you very much. A want fɔ se good evening to brothers and sisters dɛm. Good day, good night, and good morning. Ɛn a want fɔ se Ramadan Kareem. Ɛn Tony, a bin dɔn tek yu infɔmeshɔn we yu bin gi wi las wik. A dɔn go on Amazon. Koko samba de de. So a nɔ gɛt fɔ wɔri egen fɔ bay am na Freetown. If Maada Bio wan, i kin stɔp am. I de de bɔku na $5 na Amazon. But anyway, in all seriousness, a tɛl yu, dis gɔvmɛnt nɔ rɛdi fɔ fɛt dis denja we de na di grɔn. Naw wi nem dɔn bad te, dɔn go ɔl di we na Gambia. Sierra Leoneans dɛm we kɛr Kush na di Gambia. Sɔmbɔdi bin de tɛl mi se naw Gambia dɛn paliamɛnt dɔn de diskɔs bɔt dat, na Salon nem de ren. Yu no, Gambia na wi sista kɔntri, bikɔs wi ɔl no di kɔnɛkshɔn bitwin Gambia ɛn Sierra Leone. Naw na wi nem de ren de. So di inosɛnt wan dɛn naw we de na Gambia, we go fɔ go sɔvayv, dɛn go tek di yay de luk dɛn ɔl. Di man we de in chaj ɔf drɔgs, combating drugs. Yu no, a et fɔ de kɔmpia dis neshɔn ɔ ɛni Western neshɔn wit Sierra Leone de lɛk tide, bikɔs na night and day. Bɔt wi can't help but draw some comparison. Ɛnitin we dɛn tɔk se, wɛda na crime unit, drugs unit, nɔto ple ple biznɛs. Dɛn wi de si drɔg yunit dɛn na ya, dɛn fiba ami man dɛn. Dɛn motoka, dɛn fiba ami man motoka. We de rɔn, de go afta drɔg, we dɛn kɔl dɛn. Bikɔs dɛn no se, lɛk ya yon, dɛn no se di dila dɛn, dɛn wɛl am, dɛn de wet fɔ dɛn. So dɛn luk lɛk dɛn SWAT tim dɛn kɔl na California, a nɔ no if na so dɛn kɔl dɛn ɔl ova di stet, di kɔntri. California na SWAT tim dɛn. Dɛn fiba ami man dɛn. Dɛn de drɛs lɛk ami man. Dɛn motoka dɛn na lɛk ami man motoka. Dɛn nɔ de ple wit drɔgs biznɛs. Ɛni kɔntri we lɛ dat, yu si aw Colombia, ivin do Colombia de du wɛl, bɔt unrest stil de na Colombia. Dis tin, di amawnt we dɛn de kuk ɔ du na Sierra Leone na a very small amount. Dis tin na kam i de kam. Ɛn dɛn pipul ya, dɛn no di pipul we de briŋ am kam. Lɛ wi nɔ de jok wit dis. Dɛn no di pipul dɛn we de kam wit dis tin. If a whole parliament, member of parliament, sidɔm ɛn de kwɛstyɔn wan ɔf di pipul we kam fɔ kam ansa questioning, se i de ɔl ova social media, di nem dɛn ɔf di pipul dɛn we dɛn fil se na di ki pipul dɛn we de biɛn dis tin bin kam wan na dis kɔntri. Wetin dɛn ejɛnsi ya tink abɔt dɛn pipul dɛn de? Bikɔs dɛn no di nem dɛn. A nɔ no if na bin Honourable Rogers, na in bin de se dat. So dat min se dɛn de yɛri di sem tin we wisɛf de yɛri. So nɔto fɔ se na kɔs wi de kɔs dɛn pipul ya o, sɔntɛm dɛn de, wi kin kɔl dɛn nem dɛn. Di sem social media na in wi ɔl de pan. Na lɛk a smɔl wɔl. Wetin wi de si, na in dɛnsɛf de si. Wetin wi de yɛri, na in dɛnsɛf de yɛri. Ɛn dɛn de fala wi. So dɛn no wetin de go ɔn. Dɛn no aw dis tin de kam na Sierra Leone. Jɔs lɛk we Tony se, yu no, Salone nɔto lɛk Amɛrika ɔ Mexico ɔ Colombia, we pipul dɛn na layf ɛn dɛt. If yu se yu de stɔp dɛn fɔ lɛ dɛn nɔ du drɔgs fɔ mek dɛn mɔni, na layf ɛn dɛt. Lɛk we El Chapo bin go bin tɛrɔrayz wan ol kɔntri. Da gay tek Mexico, i tɛrɔrayz di ɛntaya kɔntri in wan gren. Pas we Amɛrika se di man dɛn de put am na jel, dɛn de dig ol fɔ am, i de ɛskep. Pas we Amɛrika se it's enough with this crap. Dis man, dis tɛm arawnd, we una kech am, una gi wi am. Lɛ wi kam kip am naw. Lɛ i ɛskep naw, nɔ. Luk am sidɔm na prizin. So dɛn no di impɔtans ɔf drɔgs. Ɛn lɛk a bin de se yɛstade, di wan dɛn we de ol dɛn yɔŋ pipul ya, de bab dɛn, de shem dɛn, de bit dɛn, i tɛl yu se wi nɔ gɛt gɔvmɛnt egen. Dis na a kɔmplit kɔlaps. Dis gɔvmɛnt dɔn kɔlaps. Aw yu, as a gɔvmɛnt, yu alaw individyual sitizin dɛn fɔ tek di lɔ into dɛn yon an ɛn du am to viktim dɛn? Bikɔs dɛn pipul ya, lɛ wi bi ɔnɛst. Sɔmbɔdi go se na drɔg biznɛs. Mi we sidɔm ya, a bin gɛt di sem filin. A bin gɛt di sem filin abɔt drɔg adikshɔn. Se, a, mɛn, dɛn wan ya na lezi bɔm dɛn. Na dɛn nɔ want lɛf. Na dɛn biznɛs. Bɔt we yu gɛt fɔ dil wit sɔm ɔf dɛn, ɔ yu si dɛn sityueshɔn, dɛn yu de no se drɔgs, alkɔɔl, na a disease ɛn na adikshɔn. A mɛnshɔn wan ɔf wi mejɔ sɛlɛbritis yɛstade, Robert Downey Jr. Na Gɔd ɛn State of California ɛn drɔg ejɛnt dɛn, na dɛn sev dis man in layf. Jɔs las wik Sɔnde, i win Academy Award fɔ Best Supporting Actor. Da man bin dɔn go dɔŋ di dren. Robert Downey Jr., in de go na dɛn dɔti bɔks, dɛn ali dɛn. Na de i de go fɔ luk fɔ drɔgs pipul dɛn fɔ bay drɔg na dɛn an. Jɔs se Iron Man, mebi sɔm pipul dɛn we nɔ sabi am. Iron Man. Iron Man, rayt. Rayt. Bikɔs na in rial nem dat de, Robert Downey Jr. Yɛ, a no, bɔt mebi sɔm pipul dɛn nɔ no in rial nem. Bɔt we yu se dɛn nɔ no in rial nem, oke. Yɛ. Yɛ. A min, da gay de, i fɛt dis tin lɛk a dimɔn. I fɛt am, i fɛt am, i fɛt am, i fɛt am. Na in dis tide so. Na a disease. A min, we yu si wi fɔma prɛsidɛnt, Jerry Ford, in wɛf opin a klinik, Betty Ford Center. Dɛn gɛt dɛn bɔku California naw bikɔs ya na di ɛdkwata fɔ drɔgs. So di klinik dɛn de ɔl ova. So dis tin nɔto tin we yu de jɔs kech sɔmbɔdi, yu de bit am, yu de bab in ed, yu put am insay motoka se, "Lɛ a go was yu," na dat go mek i lɛf. Yu jokin. Ɛn wi gɛt an entire government and law enforcement, dɛn sidɔm. Bikɔs nɔto fɔ se dɛn tin ya na wi nɔmɔ, lɛk se we dɛn de trit dɛn yɔŋ pipul ya dis we, dɛn mek dɛn vidio, dɛn sɛn am stret to wi. Di WhatsApp we dɛn de sɛn am, na onli diaspora dɛn de si am. Nɔ! Dɛnsɛf sɛf we de na Sierra Leone de si di WhatsApp. Bɔt yu nɔ de yɛri di prɛsidɛnt kam awt vigorously and call a state of emergency and put him foot down and pull a voice towards the root. Usay dis tin de kɔmɔt? Mi nɔ de atak di users dɛn rayt naw. Na di root, usay dis tin de kɔmɔt? Udat de bring dis tin kam na ya? Udat de bring di matirial dɛn fɔ mek di wan we dɛn de mek na ya? Dis man, i jɔs sidɔm pasiv, i nɔ de tɔk, i nɔ de se natin. Ivin da child molestation we bin rampant, if in wɛf nɔ bin champiɔn da tin de, nɔbɔdi nɔ bin fɔ yɛri dis gay. Ebo, dis na prɛsidɛnt wok. If so, I mean, a wan yɛri ɛnibɔdi we go se dat di prɛsidɛnt, yɛs, na di tin dɛn we dɛn ilɛkt prɛsidɛnt fɔ. Na lɛk we yu gɛt pikin, yu pikin dɛn na os, dɛn de du tin dɛn we nɔ bad, we nɔ gud. Yu na di dadi. Dis drɔgs, alkɔɔl, robbery, ɔl dɛn tin de, na gɔvmɛnt rispɔnsibiliti fɔ kɔt am dɔŋ. So ɛnibɔdi we se wetin na di prɛsidɛnt in yon de, yu bren blɔk. Mebi yusɛf de pan tek sɔntin. Stɔp fɔ tek whatever we yu de tek naw. Na di prɛsidɛnt ɛn di gɔvmɛnt dɛn rispɔnsibiliti. Dɛn nid fɔ opin a sɛnta fɔ di wan dɛn naw we nɔ day yet. Bɔt wi de yɛri di chiaman ɔ di dayrɛktɔ ɔf di drɔg ejɛnsi de tɔk se na onli 12 pasɔnɛl dɛn gɛt. Only 12 personnel. Can you believe? In a country population of more than 8 million, the drug agency only get 12 personnel, and dɛn nɔ ivin gɛt baysikul, let alone motorbike, astagfirullah, motoka. Dɛn de insay blakawt. Na in de pul in yon mɔni, 1 million leones, fɔ ivin fɔ pe fɔ layt. Are we joking? Way dɛn opin di ejɛnsi in the first place? 12 pipul fɔ batul drɔgs biznɛs. A de tɛl pipul dɛn, Maada Bio nɔ kam fɔ rul Sierra Leone. I nɔ gɛt no intɛnshɔn fɔ rul Sierra Leone, bikɔs ɛni prɛsidɛnt we kam fɔ rul a neshɔn, afta yu dɔn de na di saydlayn, yu tɔk ɔl kayn tɔk, yu si ɛvritin we de go afta ɔn dɛn pipul ya. Yu se yu de kam sev dɛn, ɛn yu tinap ɔ yu sidɔm, yu de wach dɛn de pɛrish lɛk dis. And not a single thing. By now, lɛk we dis mass grev bin de ɔl ova soshal midia, dis prɛsidɛnt fɔ de, i nɔ fɔ de slip sɛf. Ɔp ɛn dɔŋ da neshɔn de fɔ fɛn awt di rut kɔz. Bɔt ɛnibɔdi dɔn yɛri in vɔys? Instɛd, na da in lili lɛfi lɛfi, na in de go ɛn mek lɛk se, I don't even know aw dɛn kɔl am. Chif minista wannabe, bikɔs to mi, nɔto chif minista, na chif minista wannabe. Di man nɔ de se ɛnitin. Dis prɛsidɛnt nɔ de se ɛnitin. Ivin we siriɔs tin dɛn kin apin na da kɔntri de, in as a father of the nation, na dis dɛn vot fɔ yu, yu gɛt di ki. Yu na di fountain of honour. Ɔl di big big nem dɛn we Afrika kin gi dɛn lida dɛn, yu gɛt am. So na dat nɔmɔ yu bin want? Yu bin jɔs want di nem fɔ se yu na prɛsidɛnt? Yu bin jɔs want di nem fɔ se yu na fountain of honour? Na dat nɔmɔ yu bin de rɔn afta dɛn pipul ya? We ilɛkshɔn tɛm kam, yu go ɔl pat ɔf Sierra Leone, the length and breadth of that nation de, yu go de, akɔdin to yu. Yu se yu go na vilej dɛn we yu nɔ wan de go. Wetin yu go tɛl dɛn? Yu se yu go mek dɛn layf bɛtɛ. Naw dɛn gi yu, akɔdin to yu, dɛn dɔn gi yu, ɛn dɛn layf dɛn de pan pɛrish, ɛn yu stil nɔ ebul du ɛnitin. A nɔ se yu nɔ gɛt mɔni, but for God's sake, yu na di father of the nation. Come out, put yu fut dɔŋ. Fɛn di loopholes. Tray fɔ si if dɛn kin ebul opin na sɛnta. Lɛ dɛn gɛt therapist dɛm. Mada. May God help we. Wɛl, a bin dɔn tɔk se a nɔ de ɛva se dat. Lɔ de go bifo. All right, thank you, man. Yɛs, lɛ Gɔd ɛp wi. Ivin do Umar bin dɔn se i nɔ tɔk am, bɔt i kɔmɔt, bum! Amen. Lɛ Gɔd ɛp wi. Yɛs, Sus Friend, kwik wan sa, wetin yu gɛt ɔn dis? Yeah, thank you very much. Yeah, amen. Lɛ Gɔd ɛp wi kɔntri Salon, actually. Wetin de apin naw stil, wi de si se stil na indirect way of ɔlman stil de shift di blame. Bɔt dis i dɔn de kam naw we pipul dɛn gɛt fɔ stand ɛn luk say ɛn de luk at wetin dɛn gɛt fɔ du fɔ invest in development. We yu tɔk of sustainable development, na sɔmtin we yu gɛt fɔ dɔn luk aw, yu dɔn luk wetin na di nɔmba of usay na yu target. Wɛda dɛn de target di yut, wi no se na wan ɔf di men impɔtant bɔdi. We yu tɔk of yut, na i luk a bit flexible, da category de. Yu tɔk of youthfulness, na flexible category. Bikɔs we yu luk at ivin UN, aw dɛn de describe di stage or category na bitwin 15 to 24 years. Bɔt i dipɛn di eria. Wi naw bin dɔn lɔki Salon fɔ wi yut, dɛn bin dɔn categorize am se dɛn ad fɔ wi 10 years bikɔs dat 10 years wɔ. So na in mek sɔm yut dɛn bin de up to 34, they were classed as youth. Bɔt during dat gap de, na di biggest challenge we wi nɔ bin ebul fɔ gɛt dat eria we fɔ mek dis idea we yu de si na a philosophy we sɔpoz fɔ de, we yu as mortal man, as a leader, i gɛt fɔ de in yu. Bikɔs na yu primary tin we yu de tink of, na yu maynd se, a gɛt fɔ gɛt dis na mi maynd fɔ realize wetin na mi purpose. Ɛn ɛnibɔdi, if yu realize yu purpose of being of what you be, ɛn dɛn yu bi fɔ usay yu belong, and that brings you environment. So wetin de bring am about ɔl dɛn tri tin ya fɔ yu realize wetin yu bi, ɔ yu di politician de realize wetin yu bi, udat dɛn yu gɛt fɔ bi wit, dɛn na in na di idea we yu de si na philosophy. We yu bring am, dɛn yu no se aw yu de relate wit yu ɛn yu environment, aw yu de kip peaceful. Ɛn da wan de na wetin de bring am, de tɔk bɔt hunger, de tɔk bɔt wɛlbɔdi, de tɔk bɔt wɛlbɔdi, tɔk bɔt po nɔ de. Dɛn wetin yu de lan, we yu education frɔm dat pɔynt de, so yu ɛn di environment we yu dɔn stik a pɔynt se yu target na dɛn tin ya. Bɔt yu ɛn di lida bak, yu no se na dɛn tin ya na di function tin dɛn. So yu de create dat enabling environment. So na in dɛn de target se, wɛl, naw a de bring goals fɔ dat kam ɛp di pipul ya. So yu de se yu gɛt fɔ luk into dɛn say dɛn de we yu de se, wɛl, a gɛt fɔ mek dis pɔsin value environment. Wi no di purpose of environment, bɔt we yu luk at di environment sɛf, i de damej. Say dɛn de physically damej, yu de si di culture and the style and the behavior and the social interaction de difrɛn. Pipul dɛn we de du 419, pipul dɛn we de du dis, di wan dɛn we de tray fɔ, yu no, na more of who is able to rip in company in any way. So di ideology we pipul dɛn dɔn create naw bikɔs of di poverty and the inequality fɔ se wi ɔl nɔ gɛt basic se at least a ebul go bay dis easily fɔ lɛ a go du am. So yu as a politician, we yu lose sight of dis, dɛn di wan we de involve, we yu de si na yu target na di pɔsin we de se fɔ du am, we yu de si na di yut, na di sem tin de apply. So it's a matter of where yu de balance di sheet se, a no se dis na mi eria dɛn we a de luk se na mi goals ɔ wetin a want fɔ kam du ɔ wetin na di reality bitwin di society ɛn di we a de behave, di laws dɛn, di social behavior. So yu de si all sort of things. Yu de si gender inequality. Yu de si ɔl dis kayn of, but the point is, we yu as a politician, yu ebul fɔ identify di environment fɔs, yu protɛkt am. So we yu de protɛkt am, na dat mek yu de si UNDP dɛn de kam, yu si UNESCO, dɛn de kam. Bikɔs na UN strategies dɛn we dɛn no se na dɛn tin ya na dɛn de ɛnd ples we go lɛ ples nɔ luk unsettled. So yu no, fɔ ɛnd unsettlement, fɔ lɛ ples go bi pisful, fɔ lɛ yu go ɛnd ɔnga, fɔ lɛ pipul dɛn go divɛlɔp, na rayt ya yu go bring am. Na fɔ dat dɛn bring di SDG, we dɛn de se SDG, development goals. Dɛn jɔs tray fɔ intertwine dɛm. Bɔt we yu luk frɔm 1 to 10, we na di men wan dɛn, tɔk ɔf dat pɔvati, layn, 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 layn. Ɔlrɛdi, dɛn dɔn tink am ɛn plan am. So ɛnitin we yu as a pɔlitishan de tink naw, fɔ lɛ yu ebul fɔ achiv dɛn gol dɛn de, rimɛmba, yu gɛt fɔ dɔn gɛda statistics ɛn di nɔmba. Yu nɔ go jɔs se, wɛl, di yut dɛn ya, yu kam jɔs dil wit dɛn so. Nɔbɔdi nɔ de ɛva tɛl wi statistics. Yɛstade, wi onli ivin si, yu si aw di statistics, dɛn bin de batul wit di statistics na palimɛnt, we yu si the rise of the numbers, we dɛn se bitwin 1,000 and more affected directly by drugs. Di wan dɛn bay marijuana, dɛn dɔn lɛsin. Di wan dɛn bay jɔs nɔmal mental health, we na ɔda causes, dɛn dɔn de lɛsin. But these are facts we sɔpoz fɔ de na di fact sheet ɔf dɛn pipul dɛn we de se na divɛlɔpmɛnt, human capital. Na dɛn fakt ya dɛn go se, wɛl, wi gɛt 1,000, bɔt yu de projɛkt se, wɛl, a want fɔ ɛp ɛn create this number of jobs. Aw? Yu nɔ de dɛfinitli tɛl wi. Yu gɛt fɔ gɛt di statistics se we a go na dat sugar cane plant, i ebul fɔ ɛmplɔy 10. Shɔ, rayt am ɔf. Yu gɛt di bɔjɛt fɔ am. I de de. I se, oke, di wan dɛn we de wok as soshal wokas dɛn, there is a room for them. A go ɛmplɔy, ɛmplɔymɛnt de we a go fɔ pe fɔ. So, ɛn jɔbs dɛn de we dɛn go du. So yu dɔn put awt di nɔmbas, statistics and everything. Bɔt we yu de mek ɛstimet, ɛn yu de mek ɛstimet jɔs fɔ yu du am for the sake of fɔ se, wɛl, mek pipul dɛn si am se, o, na big tin. Bɔt se na big tin is different than doing the big thing we pipul dɛn gɛt fɔ rialayz. Bɔt egen, nɔ go se people cannot do it bikɔs yu gɛt fɔ projɛkt. Bɔt di projection, i nɔ de ɔlwez tɛl yu dɛfinit se, na ya, dis go kriet dis, dis go kriet dis. Salon wi de no di pɔpyuleshɔn. Ɛn dɛn bin dɔn tɛl wi se di las sɛnsɔs na fɔ dɛn jɔb sistɛm dɛn ya. Bɔt we dɛn de tɔk so, no wan nɔ de ɛva rɛfrɛns se, wɛl, akɔdin to di sɛnsɔs, wi dɔn gɛt dis, wi dɔn gɛt am. Bɔt yu go si UNDP, UNESCO, dɛn gɛt ɔl those things. Dɛn go kam. Bɔt una go no, una go rayt plan fɔ go gɛt ɛn bring, bikɔs una de yuz da sɔs de. So we una de yuz da sɔs de naw, bikɔs ɔf failure ɔ sɔntin nɔ sɔksid bikɔs ɔf di plan dɛn we una du, na dɛn tin ya kin ɔlwez ɛnd fɔ apin. But it's a matter of how pipul dɛn gɛt fɔ luk dɛn yon ɛnvayrɔmɛnt. Bikɔs da ɛnvayrɔmɛnt ɛn yu planɛt, na in makes you be a somebody. Usay yu frem yusɛf, da smɔl spes, dat dɛn kɔl am sense of purpose. A sense of purpose we yu no se mi as a civilian, na mi yon civic right dis. Bɔt if mi civic right a ebul fɔ du am, a go ebul fɔ gɛt mi innovation. A go ebul fɔ gɛt da talɛnt we a go yuz. So these are the areas we de gɛt the numbers, the figures, and then you get the strategy se na di amawnt dis wan yu kin put, a dɔn si say. Bɔt naw, ɛnitin we dɛn de du, i nɔ de du. Di pipul dɛn we una de rihab, dɛn se na jɔs abawt 50. We dɛn bin anawns am, dɛn bin se na 200 dɛn de gɛda fɔ kɛr go de. Bɔt wi dɔn de si ɔda pipul dɛn dɔn de du dɛn tin dɛn de. We dɛn bin fɔ dɔn se wi kɔl dɛn on board. Naw kɔl dis pipul on board so dat dɛn go ebul sho wi naw. If wi nɔ gɛt da data, di navigation, di know-how, naw wi involv dɛn. Bɔt we yu de se yu nɔ gɛt centralized tin, di chif minista, i rayt fɔ se yɛs, na coordinated effort. Bɔt aw? Na tru dɛn mɛtafɔ dɛn ya fɔ klas sɔmbɔdi se yu na dis, da wan de de batul, da wan de de se na dis. Di pɔlitikal faytin, na in dɛn fɔ put asay ɛn luk at the reality. And the reality is the people. And the people na di ɛnvayrɔmɛnt. We dɛn se heritage, UNESCO de prizav wi heritage, na bikɔs ɔf dɛn wan de dɛn tin ya go bi. So yu nɔ go damej yu kɔlchɔ, yu nɔ go damej yu land, yu nɔ go damej usay yu de, bikɔs na we yu tinap, na de, if there is no surface for the ant, we are all sinking. So dɛn de se na fɔ prizav dis surface so that we are standing on it, we build it up, ɛn usay yu de, so dat i de bring peace and unity. So those na di divɛlɔpmɛnt ɛn di we we yu de tɔk se yu de bring in investment into youth. Bɔt we yu rialayz ɔl dis, yu put dɛn togɛda, dis is what wi de op se di minista ɔ di pɔlitikal lida dɛn ɔ di wan dɛn we na stakeholders dɛn, di wan dɛn we de se moral guarantors, we de tɔk ɔf di religious sector, dɛnsɛf yu luk de, dɛn gɛt am de. Di buk dɛn de tɛl yu ɔf preserving, usay yu de, de tink ɔf pis, yu tɔk ɔf di lɔv we yu de sho. Bɔt we ɔl those tins dɛn nɔ de, fɔ se yu gɛt di lɔv fɔ wetin yu de du, ɛn dɛn di we we yu go tek pat fɔ lɛ da lɔv de go transfa na yu ɛnvayrɔmɛnt, ɛn dɛn yu pɔpɔs of knowing wetin yu ebul fɔ du, ɛn dɛn di pɔlitishan dɛn diskɔva da talɛnt de bak usay yu nɔ ebul, dɛn tek se, wɛl, lɛ wi muv yu bifo. So those are the areas. Bɔt wɛn invɛstmɛnt dɛn de kam, yu de fɛn ɔt se the numbers are not taken. Na rough figures. Wi dɔn de ivin si di yut divɛlɔpmɛnt, di fam dɛn we dɛn dɔn projɛkt. Di las mɔni we World Bank se dɛn de bring kam, dɛn se, wɛl, dɛn go go to the consolidated fund. Na ɔnda di prɛsidɛnt. But the matter is now, lɛ dɛn stɔp fɔ de put dɛn kɔpɔ de ya in the hands of di wan dɛn we na di dipatmɛnt, we na di ministas. Wɛn na dɛn bring di invɛstmɛnt plan de ya, lɛ i go bikɔm a pɔblik sayt, we dat na di wan dɛn we na di stekolda dɛn no se dis amawnt dɔn kam, na dɛn gɛt fɔ kam, bikɔs yu tɔk of the People's Manifesto, so dat na divɛlɔpmɛnt. So yu de go de, bɔt yu se, o, nɔ go tek am go gi di prɛsidɛnt. Bikɔs man, na so man tɛl wi bɔt di risɛnt mɔni we dɛn se dɛn go gi, apat frɔm di ɔda fyu ɛp. Wi de si dɛn de du fams, dɛn de du agrikɔlchɔral pɔnds, bɔt i de mata of numbers related to wetin yu risiv and in relation to usay yu de plant am. Bikɔs if yu go plant sid insay si, i nɔ go gro bikɔs di si de was am ɔp. So yu gɛt fɔ fɛn se na grɔn a de plant di sid we fertile. So when these things are there, na in dɛn de se divɛlɔpmɛnt. So, but it's a matter of putting things together, getting the skills of these poor lads and trying to get this SDGs dɛn we dɛn de se dɛn de go tek mɔni fɔ, dɛn we di mɔni dɛn de kam, dɛn nɔ go tray fɔ bi transparent, and then in the end, na dɛn go se na dis dɛn dɔn du. But it's a matter of how the capacity of you as a leader, we yu go transfa da kapasiti we yu gɛt to di pɔsin we yu de rul. Ɛn dɛn dɛnsɛf dɛn yon kapasiti, dɛn fɔ enebul am, we na enabling environment. So na a matter of a balance sheet we dɛn de gɛt fɔ wok ɔn, so dat dɛn go ebul fɔ go bifo. Thank you so much. Wi op se dɛn go ebul fɔ sik fɔ lɛ dɛn go no wetin dɛn nid fɔ du. Thank you, sir. Thank you very much, Usfriend. Welcome. Yes, sir. Yeah. Wi want fɔ se thanks to Usfriend fɔ in yon sɔbmishɔn tide. The land that we love, our Sierra Leone. One and only. Na in wan gɛt di grin, wayt ɛn blu, i tɔn aw i de. Salone nɔmɔ gɛt am. Yɛs, ɔda kɔntri dɛn gɛt grin, wayt ɛn blu, bɔt i nɔ tɔn lɛk aw wi yon tɔn. Dɛn mɔs gɛt sɔntin ɛkstra de. But it is what it is. Wi dɔn tray. Yeah? Op se di pɔlitishan dɛn, dɛnsɛf sɛf go jɔyn di fayt agens Kush. Dɛn go jɔyn di fayt. Chif Minista dɔn tɛl wi se dɛn padi, dɛn pikin dɛn. Oke. Ɛn dɛn padi, dɛn pikin dɛn gɛt afɛktɛd. Ɛn dɛn neba dɛn. Lɛ wi nɔ wet te i pas dis. Jɔs lɛk as a se, wetin statistiks we i dɔn gi wi, i gri se na kraysis, bɔt a nɔ tink to se wit da statistiks de, wi go se na pandɛmik, ɛpidɛmik. Bɔt lɛ wi nɔ wet te i gɛt wɔs. Lɛ wi nɔ wet. Dis na di land we wi lɛk. Lɛ wi sev di neshɔn. Salone de kray fɔ wi atɛnshɔn. Nɔ jɔs luk am bay di yay ɛn pas. Bikɔs yu nɔ no usay yu go go land. Nɔ no usay yu go go land. Lɛ wi wek ɔp. Go de bak tumara. Gɔd kip wi ɔl sef, yɛ? Te wi mit bak tumara.